Komið sæl, í þessum fyrirlestri ætla ég að fjalla fyrstu 8 kafla sögunnar. Í upphafi sögu, fyrsta kafla, þá kynnumst við nokkrum mikilvægum persónum sem eiga eftir að spila stóra rullu í atburðarásinni sem eftir fer. Sagan hefst á þessum orðum: Mörður hét maður, og þessi Mörður, hann á dóttur sem heitir Unnur, og Unnur, hún einn besti kvenkosturinn á Rangárvöllum. Hún er sætasta stelpan í sveitinni hérna, þessari rauðu sveit sem þið sjáið hérna á kortinu, sem er svona í nágrenni við aðal sögusvið Brennjálfs sögu, þótt að við förum reyndar svona aðeins víða land í hinum þessum köflum. Þannig að Mörður býr þarna í Rangárþingi og á þessa sætu dóttur sem heitir Unnur. Aðrir sem kynntir eru til sögunnar í upphafi eru hálfbræðurnir Höskuldur Dalakollsson og Hrútur Herjólfsson. Þeir búa hérna í Dölunum á Vesturlandi hérna einhvers staðar. Hann Höskuldur, hann er faðir Hallgerðar nokkurar Langbrókar sem er ein þekktasta kvenpersóna Íslendingasagnanna og hún er mjög merkileg kona. Við höfum eftir að læra mikið hann í næstu köflum hérna í Njálu. En hér er hún aðeins barna aldri í fyrsta kaflanum. Hún er sögð mjög fögur strax þegar hún er bara lítil stelpa. Og það er sagt frá því þegar Hrútur var einu sinni í veislu hjá Höskuldi bróður sínum og Höskuldur spyr Hrút hvort honum þyki Hallgerður ekki vera fögur. Hrútur svarar svona: Ærið fögur er mær sjá og munu margir þess skjalda. Sem sagt að margir menn munu komast í vandræði vegna þess hversu falleg hún Hallgerður er. Svo bætir Hrútur því við að Hallgerður hafi þjófsaugu, sem sagt að hún sé þjófur. Og þarna birtist fyrsta forspá sögunnar að Hallgerður muni valda vandræðum vegna þess að hún er svo falleg og að hún muni einhvern tímann verða gera sek að vera þjófur. Og forspár, þær eru rosalega mikilvægar í Íslendingasögunum. Þetta er einhvers konar spádómur eða fyrirboðum það sem á eftir að gera síðar. Þannig að strax er svona ákveðin bölvun eða eitthvað svona slæmt tengt við Hallgerðargreyið. Og strax í öðrum kafla þá hvetur Höskuldur Hrút til að bæta ráð sitt, sem sagt, að gifta sig og ráðleggur honum að biðja Unnar Marðardóttur sem kynnt var hann í fyrsta kaflanum. Hrútur er alveg til í það en hann segir reyndar að hann veit ekki hvort að þau Unnur eigi heill saman og þarna er önnur forspá að hjónaband milli þeirra muni kannski ekki verða svo gott. En enga síður þá þarna á alþingi þá hitta þeir Mörð og þeir Hrútur, Höskuldur og Mörður þeir semja fyrirhugaða brúðkaupið en Unnur greyið hún er ekki spurð álits. Það er náttúrulega mjög gott fyrir Hrút að giftast Unni því að hún er mjög rík, hún er einkadóttir Marðar og hún á eftir að erfa rosalega mikið eftir hann. Og það er auðvitað samið þetta áður en brúðkaup er haldið, hvað konan fær með sér og hvað maðurinn kemur milli borðsins og svo framvegis. Þetta er svona hagkvæmnis hjónaband, ekki mikið ástar hjónaband. En áður en að brúðkaupið á sér stað þá kemur það reyndar upp að Hrútur þarf að skreppa til Noregs því að hann á þar bróður sem er nýlátin og hann á arf eftir hann og ef Hrútur drífur sig til Noregs að sækja arfinn þá mun einhverjar aðrir bara taka hann og eigna sér hann. Og Hrútur fer því til Marðar og þeir ákveða sína milli að Unnur hún muni sitja í festum í 3 vetur, sem sagt hún eigi að vera trúlofuð honum þangað til, sem sagt ekki giftast neinum öðrum á meðan. Nú utanlandsferðir þær voru ekkert lítið mála á þessum tíma, það tók Hrút og þá alveg 3 vikur að bara sigla til Noregs og menn voru ekkert að fara utan fyrir neitt minna en heilan vetur og jafnvel meir. Þannig að það er alveg 3 ár sem að Unnur á þannig að bíða eftir honum. Nú í Noregi þá ríkir konungur sem heitir Haraldur Gráfeldur og móðir hans hún heitir Gunnhildur. Og pappan hét Eiríkur blóðugs en hann er þarna dáinn, hann var konungur og Haraldur er konungur eftir föður sinn. Nú Gunnhildur drottning, hún býður Hrúti á sinn fund þegar hún fréttir hann er komin. Og svona boð frá drottningunni, það er rauninni skipunin ekki boð, þannig ef Hrútur myndi bara segja nei takk, ég hef nú ekki áhuga að koma til þín, þá myndi hún bara láta reka hann úr landi. Þannig að Hrútur drífur sig til Gunnhildar og gerir það sem drottningin býður. Gunnhildur tekur mikla ástfóstri við Hrút og hún gefur hann góð klæði og þau eyða saman hálfu mánuð þarna í rúminu, bara í hinum ýmsu ástarleikjum. En Gunnhildur hótar fólkinu sem er þarna í hirðinni hjá henni að ef þau muni kjafta frá og segja frá að þau Hrútur hafi verið þarna saman í rúminu þá muni hún bara taka þann hinn sama af lífi. Nú Gunnhildur hún leggur inn gott orð fyrir Hrút hjá konungi, svo Haraldur konungur, hann gerir hann að hirðmanni sínum sem er auðvitað mikill heiður fyrir Hrút og mjög gott fyrir hann að vera svona góðum nótum við kónginn. Nú Hrútur auðvitað komið til Noregs til að sækja arf sem að hann á þarna eftir bróður sinn og bæði Gunnhildur og Haraldur þau aðstoða Hrút við að endurheimta arfinn sinn. Hrútur fær 2 langskip frá Gunnhildi og 2 önnur frá Haraldi Gráfeldi til að elta uppi Sóta víking en það er sá sem að stal arfinum. Nú hirðmaður Gunnhildar sem heitir Úlfur Óþveginn, hann fer með Hrúti. Á leiðinni þegar þeir eru þarna að elta uppi Sóta þá mætir lið Hrút stóru liði Atla Arnviðarssonar sem er mikið illmenni og víkingur og þeir berjast þarna við hann
Úlfur Óþvein, hann segir við Hrút að hann eigi mikið að launa Gunnhildi og vísar þar í samband þeirra sem að enginn mátti tala um henni, hún ætlaði að lífláta alla sem myndu kjafta frá. Og hérna rætist það því að Gunnhildur hún er nefnilega göldrótt, þannig að það sem hún segir svona eins og álög sem að muni einhvern veginn rætast. Og hér segir Hrútur, þess varir mig að þú mælir feigum munni, enn einn forspáin, hérna segir Hrútur að Úlfur muni nú sé feigur og muni deyja. Og Úlfur Óþvein, hann fellur í þessum bardaga eftir að hafa í rauninni gert það sem hann mátti ekki gera og kjafta frá sambandi þeirra Gunnhildar og Hrúts. En Hrútur sigrar annars þessa orustu við hann Atla Arnviðarsson að sjálfsögðu og þessi atburður hann lýsir í rauninni bara því hvað Hrútur er flottur gaur og hann þetta græðir heilmikið á þessu því að þeir taka upp allar eignir tapliðsins. En Hrútur hann fer hins vegar á mis við þennan sóta víking þarna, en Gunnhildur hún bara tekur til sinna ráða, lætur drepa hann og nær þannig arfinum að sóta fyrir Hrút og þetta sýnir hversu mikið hörkukvendi hún Gunnhildur er. Og þarna er Hrútur í enn meiri þakkarskuld við hana Gunnhildi því að það var hún sem að bjargaði honum þessum arfi sem hann ætlaði að gera sjálfur. Loks eftir 2 ár í Noregi þá vill Hrútur fara heim til Íslands á ný, enda er hann búinn að ná arfinum og því er hann búinn að gera það sem hann kom til að gera í Noregi í rauninni. Gunnhildur spyr Hrút hvort hann eigi nokkra konu á Íslandi en Hrútur neitar því og hann er auðvitað að ljúga því að hann er náttúrulega trúlofaður Unni Marðardóttur. Og þá leggur Gunnhildur á hann þau álög að Hrútur muni ekki geta sofið hjá þeirri konu sem hann ætlar sér á Íslandi, Unni, því hún veit hann er að ljúga henni. Gunnhildur, eins og ég sagði hann, þá er hún göldrótt og þetta auðvitað eftir að koma Hrúti og Unni í mikil vandræði þessi álög frá henni. Hún segir hann að þú megir engri munuð koma fram við þá konur þú ætlar á Íslandi, hann muni ekki geta bara stunda ástarmög með þessari konu sem hann ætlar sér á Íslandi. En það fylgir að hann muni geta svo hjá hvað annari konu sem er. En Hrútur hann fær nú leyfi til að fara heim, hann er mikil smetinn í Noregi og bæði kóngurinn og Gunnhildur fær honum góðar gjafir að skilnaði. Nú Hrútur kemur heim og hann giftist Unni eins og var búið að tala um, en hjónabandið er í rauninni misheppnað frá upphafi og Unnur hún er rosalega óhamingjusöm. Og við vitum auðvitað að það er út af þessum álögum sem að Gunnhildur lagði á að Hrútur hann bara getur ekki sofið hjá henni. Á hverju sumri þá var haldið alþingi á Þingvöllum og menn fóruð þangað langa leiðir og Hrútur náttúrulega fer á alþingi sumarið og Unnur ákveður að fara með honum og hittir þar Mörð pabba sinn. Og hún er mjög döpur af því hún er náttúrulega bara óhamingjusöm í hjónabandinu, maðurinn hennar getur ekki sofið hjá henni. Og hún hittir pabba sinn sem að spyr okkur sjónuna döpur og hún svarar því til að hún myndi gefa alla eigu sína ef hún hefði þar aldrei komið. Og hún er mjög rík en hún vildi í rauninni fórna því öllu og hún hefði aldrei þurft að giftast honum Hrúti. En hún vill samt ekki segja pabba sinn hvað það er í rauninni sem að bjátar á og hún bara endrar að fara aftur heim með Hrúti eftir alþingi. Þess ekki fyrir alþingi heilu ári síðar sem að Unnur fer aftur með Hrúti þangað og loksins viðurkennir hún fyrir pabba sinn hvað það er nú sem er að. Hrútur hann getur ekki sofið hjá henni og hjónabandið hefur aldrei verið fullkomna. Og þá leggur Mörður á ráðin skilnað og hann ráðleggur dóttur sinni hvernig hún skuli fara að þessu. Hún eigi að fara aftur heim með Hrúti og vera blíð og eftirmál við hann, að láta bara eins og allt sé í lagi. En síðan eigi hún að gera sér upp veikindi og nefna sér votta og segja skili við Hrút þegar hann er ekki heima. Unnur hún gerir þetta fyrir einu og öllu eftir því sem pabbina sagði og næst þegar Hrútur er ekki heima þá fer hún að heiman. Nefnir sér votta, segir skili við Hrút og lætur sér hverfa. Og svo á alþingi árið eftir þá tilkynnir Mörður lögskilnað þeirra eftir að þeir eru búin að vera gift í 3 ár. En málinu er ekki lokið, þannig eru þau skilin, en Mörður vill auðvitað fá aftur heimannfylgi, sem svona heimamundur þar sem að Unnur fékk þegar hún gifti sig. Hún vill fá aftur þetta frá Hrúti. Hún vill fá vexti líka. En Hrútur hann neitar bara að greiða heimannfylgina en býður í staðinn Merði, býður hann hólmgöngu, skorar hann á hólm. En Mörður hann þykir það ekki og það er ákveðin skömm í því. En þetta er mjög svona ódrengileg hólmgöngu áskorun að því að Hrútur er ungur og hraustur og góður bardagamaður en Mörður er auðvitað orðinn svona eldri maður og er ekki góður bardagamaður. Þannig að hann náttúrulega bara sér fram á að Hrútur muni vinna og ákveður þess að berjast ekki við hann. Og það er þannig að sá sem að vinnur hólmgönguna, hann myndi þá vinna málið og auðvitað myndi þá Hrútur vinna heimannfylgina. Og þrátt fyrir að Mörður sé einn klókasti lögmaður landsins þá mega þarna lögin sín lítilskakart sverði og styrk Hrúts. Undir lok 8. kafla þá eru þarna 2 smástrákar alþingi og þeir gera grín að hjónabandsmálum Hrúts og Unnar á kostnað svona Hrúts. En í staðinn fyrir að reiðast þá bregst Hrútur höfðinglega við og hann gefur þeim fingurgull
og það svona ákveðin fyrirgefning sem felst í þessu og sýnir okkur að Hrútur hann ekkert fljótur að æsa sig, heldur vill frekar ganga sáttaleiðina og hann lítur fyrir þetta mikinn sóma og kannski þetta svona sýnir hann þarna einhvers konar bót fyrir misgjörðir sínar að hafa í rauninni skorað mörð á hólm. En þarna lýkur 8. kafla, Hrútur og Unnur eru skilin og Hrútur með allt fé Unnar og þetta Unnur og Mörður alls ekki sátt við það mál. En við látum staðar numið í bili, takk fyrir að hlusta og sjáumst hress.